Hanya hai Jammu Kashmir ni rajwari o Miya 5 jon army jawani langma chokha terrorist attack khaijage. Khanamani Miya phungo rajwari ni bolongo asamung hami khanerok tongoni khana kheno army rok aro operation haika rutungna thangka. Amoni pore o borok hamerok hakor haika pathor bisingo habui IDX by hamla khaikya army rokno. Tabukta mahmale mo norok baksa buksu saimana 20 tarik April o Poonch district o army rok trak bai baksa hamla khajamani lamao apuroni simino je a hamla khanya rono rutungna bagai a je gana gini ni je area ba district toma jagao rutuklai tonglaimani a je borok hamerok a gana gini ni bolong rogono hujaki tongo ni khnawe army rok rutuklai tonglaimani a borok hamerok no tainor khanana G20 ni meeting host khanya nai tongoni Bharat haktor Jammu Kashmir o tayandike terrorist attack rok khlaijak tonghoga ma hamya kok soguyo onya haktoro sana thanga kamo Bharat haktor ni bagi bosaya tamani himbale nor nugini tongkhana kabangma army rok thwi tongmani Jammu Kashmir o haibena te rutuklai tongayo o borok hamya rok no army rok beleke kha kamo army rok andike shahidungu hne khana kai tani himbale chini Tiprasa rok norok saima kana kabangma shahid ngai hailaijak tai Tripura tu mani chung khana ka agiroko ingkai beleke dukunango omron khana kai amsuno tinin news hamba